Good morning. Maluhod po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attack of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious and laity people, let the missionaries, priests, religious and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging marhay na praataman kan sa imong dinalang, dahil minasabutan asin nautuban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig antig initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong dinalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapuang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado sa ikaapat na pagkabuhay liwa. Isabay taman sa mga intensyon, mga pasasalamat,
Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Ubis and family, asin ni Diday ko, for the gift of life of Bernard Medina, dulot ni Cynthia C. Oreste. Siringman, special na kahagadan, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Ubis and family, and for good and spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie Biasot Pardo Cantara and family. Siringman sa mga minasunod na kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Jose, dulot ni Nel Fali and family, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie Biasot Pardo Cantara and family, sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family, sa kalag ni Timotea asin Ponciano, dulot ni Susan Borja asin Bornas and family, sa kalag ni Arjun Vicente asin ni Lourdes, siringman si Roberto asin Elina, dulot kan Bermas family, sa kalag ni Oscar, dulot ni Maluan Joseph, sa kalag ni Francisco, dulot kan F&S Velasco, sa kalag ni George, dulot ni Jeneline Esquila, sa kalag ni Vicente asin ni Juanita, dulot ni Angelica Moral and family, sa kalag ni Jane and Andrew, dulot ni Andrew Jr. and family, sa kalag ni Lino asin ni Milagros, dulot kan Buragay family, All Souls, dulot ni Manuel Calamucha and family, sa kalag ni Ador and death anniversary, dulot kan Midranos family, sa kalag ni Migila and death anniversary, dulot kan Liadones and Basanta family, siringman sa kalag ni Victor, dulot ni Ninita Apoli. Matindog po ang gabos, asin awiton niya itong awit sa pagpuon. Ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang danta, ang pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo ka boss mga tugang. Maray naagaman po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, mabuot na naghihimo din mga lagitno na ranga para sa kinaban, sa solemnidad kan Paskwa,
Antabayan mo nin pagkaherakan sa imong simbahan, tanganing mautog niya ang mga dapat gibuhon ngunya na panahon, sakod sa buhay na daing kasagkoran. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibok kan mga apostoles. Sarong Sabado, haros gabos na tawo sa banwa, nagtiripon sa paghinanyog kan tataramon nin Diyos. An mga Hudiyo, pagkahiling nakadakol ang mga tawo, nauri asin sinimbag nin mga paglanghad, an gabos na sinabi ni Pablo. Dangan si Pablo asin si Bernabe nagtaram na hayag asin maliwanag. Kaipuhan na sa saindo enot na ibareta nyamo ang tataramo nin Diyos. Alagad hulita isinikwal nindo asin hulita sa paghona nindo, daig kamumani nigo sa buhay na daing kasagkoran, kami maduman sa mga pagano. Iniantugon sa mo nin kagurangnan kan sinabi niya, ginibot akang ilaw nin mga banwaan, tanganing ang sakuyang kaligtasan, makaabot sa puro kandaga. Kanini nadangog kan mga pagano, nagkaurog manggayo sinda, asin nagpasalamat sa kagurangnan, huli kan sa iyang tataramon. Asin ang gabos na itinalaga para sa buhay na daing kasagkoran, nagtubod. Ang tataramon nin kagurangnan ibinalangibog sa bilog na rona. Alagad ang mga Hudiyo nagparibok sa mga babaeng iginagalang patin makidiyos, asin man sa mga puon nin banwaan. Sinadol na labanan si Pablo asin si Bernabe, asin pinaluwas sa saindang rona. Pinagpag kan mga apostol an alpog sa saindang mga bitis, bilang tanda laban sa mga tawo duman, asin nagpasiring sa Ikonyo. Alagad, ang mga disipulos na pano nin kaugmahan, asin nin Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan nakakaligtas, nakapangyarihan ni Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakakahiling kan makakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Huli guminibos siya nin mga ngangalasan. An sa iyang toong kamot asin banal na takyag, nagdolot sa to nin kaligtasan. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan nakakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang kaligtasan. Ipinahayag ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang katotoohan, asin ang sa iyang pagkaherak sa harong nin Israel. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan nakakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Mag-awit sa kagurangnan ang bilog na daga, iawit nindo ang sa indong kaugmahan. Ang gabos na puro kan kinaban, nakakahiling kan nakakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Gagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, "Kung ako midbid nindo, midbid man nindoan sa kuyang ama.
Pungon yan midbid na nindo siya, asin siya sa indong nahihiling. Si Felipe nagsabi, kagurangnan, pahilngan sa mo, anama, asin ini tama na para sa mo. Si Jesus nagsimbag, haloy ng panahon na ako kaiba nindo, asin day mo pa ako midbid, Felipe. Ang nakakahiling sako, nakakahiling man sa Ama. Daw kami nasabi ka, pahilngan sa buwan Ama. Day kami natubod na ako yaon sa Ama, asin na nama uyas ako. Ang sinasabi ko sa indo, bakong gikan sa kuya, an Ama na uyas ako, iyon may nagibo kan sa iyang mga gibo. Magtubod ka mo na ako yaon sa Ama, asin ang Ama uyas sa kuya. Kundai, magtubod ka mo huli sa mga gibo ko. Totoong sinasabi ko sa indo, an minatubod sa ko, magibo kan sa kuyang mga gibo, asin urog pa ka iyan. Huli ta ko maduman sa Ama, asin anuman hagado nindo sa ngaran ko, gigibuhon ko. Tanganing anama pagumawon sa aki, anuman hagado nindo sa ko, sa ngaran ko, gigibuhon ko. Mga tugangan marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga, sa idugabos mga tugang. Ang konteksto kay ining nadawg niya tong ebanghelyo na kung sa ingari baga paulit-ulit na pinagsasabi ni Jesucristo ang sa iyang relasyon sa Ama. Iyon na sa mga disipulos medyo nahahandal. Taining tagpo na ini yaon sindad kay ni sa huring pamanggi. Asin man si Felipe, nag-express kan sa iyang kamautan na ipahiling ni Jesucristo ang Ama. Tangani na matuldukan na kung ano paan mangkalibungan ninda sa saindang pagsabot sa relasyon ni Kristo sa mahal na Diyos. Kaya nagsimbagan sa tuyang kagurangnan, haluyon na akong kaibanan nindo, asin day pa ako nindo midbid. Asin pinag-challenge ni Jesucristo si Felipe, day ka nagtutubod sa kuya na ang Ama yaon sa ko, asin ako yaon sa Ama. Siguro si Felipe, nagdipisilan na magsabot kay ning ideya na ini. Siring nakitaman, nagdipisilan na magsabot kung ano ang talagang butsabihon kan mga tataramo na ini. Pero ang pinagtutugdo ni Jesucristo kay Felipe, iyo ang pagkasararo kan Santissima Trinidad, ang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Sa pagsabi ni Jesucristo na ang Diyos na Aki, yaon sa Ama, asin ang Ama, yaon sa Aki, pinagpupunto sa ni Jesucristo, so inaapod sa theological language na perichoresis, ining union, the mutual indwelling, a constant communion and intimacy between God. Ining pagkasabot kan buhay ni Jesucristo sa paagi kan marhay na bareta, sarong pagpapahayag kan Diyos, asin pagpapahayag na hali man sa Diyos. Ninhuli ta si Jesucristo, iyo an aki kan Diyos. During the conversation ni Jesucristo asin ni Felipe, pinagtukdo ni Jesus na ang Diyos ngaya o napapahayag sa paagi ni Kristo sa duwang paagi. An enot sa paagi kan sa iyang tataramon. Tas si Jesucristo baga, an sa iyang preaching, manunungod sa mahal na Diyos. Asin pinag-expound niya so meaning kan Old Testament, mangkatukduan sa banal sa dating tipan. And ang katukduan ni Jesucristo comes with authority. Dahil niya nakaipuan para pasabi ngayon ni araw kay ni araw gayon daina.
bako siring sa mga Fariseo as in Eskriba, kundi siya mismo ang otoridad, dinhuli ta siya anaki kan Diyos. Pangadua, pinagre-reveal ni Jesucristo ang mahal na Diyos sa paagikan sa iyang mga gibo, His works. Asin man ang mga gibo ni Jesucristo, banal, matanos, asin marhay, and sa paagi kining mga gibo, pag sinabi niya itong gibo, mga signs and miracles. Pero ang goal kan mga miracles na ini, bako sa natangani yung pahiling nin tibay, kundi tangani na ipahayag ang kapangyarihan kan Diyos Ama, asin ang autoridad ni Jesucristo laban sa kasalan, sa kahilangan, asin sa natura. Which brings us kung ano ang epekto kay ni sa satuya. Naraman niya ito na pinag-reveal ni Jesucristo sa paagi kan tataramo na singibo ang Diyos Ama. And I think this teaching of God's revelation through Jesus should be a great comfort for us. Kung ang mahal na Diyos, very impersonal, sarong Diyos na daing pakilabot sa tuya, di niya man ipapadaraan sa iyang aki. But the fact is, God sent His Son. As in, pinagtutukduan kita kaiyan, namuyakan mahal na Diyos na maaraman niya to, na lauman niya to, na maeksperiensyahan ta an sa iyang pagkamuot. Lugod ining mga pagpapagirumdom ni Jesucristo kan sa iyang relasyon sa mahal na Diyos sa iyang Ama, mag-inspire man sa satuya na mapatalubo man ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Asin siring na ang Diyos Ama yaon sa aki, tangani na ipahayag ang sa iyang kamurawayan. Lugod kita man ang mga nagsusunod kay Kristo, magpartisipar sa misyon asin trabaho kan mahal na Diyos, digdi sa kinaban. Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami, na magkanigong pakabanalon mo ining mga atang, asin hulitan sakripisyo kan espiritual na ostya, inako na, kami mismo gibuhon mong daing sagkod na atang para sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, nadan na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa kabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na herubay urog ng gayo sa panahon na ini,
na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, an gabos day sinikwal, binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugma an gabos sa bilog na kinaban, patingani an mga langit no na virtudes, asinan ng mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ning mga hukom, ang langit at sindaga, panukat sa imong kamurawayan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan, palada namin nanin, sa ngaran kan kagurangan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay asin magpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Sirigman baka pamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ibinapangareto niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikaw ang nato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo, ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Leon, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan. Dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo.
Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos, amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinpilatuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi. Amanyamo Manyamo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, damimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin bapagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan manggasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigunay ka magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumay. How kasi ito po ni Kristo sa buwan ito sa koran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa.
kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kami mapakumbabang nagaarang, nagaako kan mga biyaya nin banal na misteryo, tanganing an binuot kan sa imong aki, na sa mong gibuhon sa pagrumdom sa iya, magparigon kan sa mong pagkamot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, et sues filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Ilus tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio, ostende. O clemens, o pia, o Dulcis Virgo Maria. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katulinongan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.